Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam uygulamasında nasıl ses çıkılır onu göstereceğim. Arkadaşlar benim şu an sesim çıkıyor. Öncelikle arkadaşlar neredeydi? Videoya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki videoya geliyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz. Ondan önce şu fare indirimlisine fare tıklama efekti tıklıyorsunuz. Ayarları geliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hemen şimdi tek tek evet arkadaşlar, bunu en sondakine tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bunu en baştaki olacak zaten. Tamam, en baştakine tıklıyorsunuz. Tek ses kaydı olacak arkadaşlar dediğim gibi. Sonra arkadaşlar bir dakika. Yok arkadaşlar, aklıma geldi. Evet arkadaşlar, böyle geldiğinizde böyle bir işaret olması gerekiyor. Böyle durabilir veya böyle de durabilir. Bunu kaldırıyorsunuz, bu böyle kalıyor. Sonra bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra zaten size şu ayara tıklıyorsunuz. Ve size gösteriyor şuradan ses çıktığını. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Arkadaşlar artık sesini çıkıyor. Diğer videomda görüşürüz.